бүтүөр диэри көй салгыҥа көҥүл көччүйбүт хаастар дьэ кыстыыр сирдэрин буллулар. Аны сааска диэри сүөһүлэри кытары дьукаахтаһыахтара. Семейнай ферма салайааччыта Галина Ивановна кыстыкка үктэнии түбүгэр сылдьар. Хайа да сыллааҕар бэлэм үчүгэй диир. Үчүгэй баҕайы сайын буолла. Үүккэ даҕаны үчүгэй, окко да үчүгэй. Хаһан даҕаны наар сылын аайы от атылаһар этибит. Быйыл оттон олох атлаһар да буоллахпын олох кыраны атлаһыахпын ньирэйгэ диэн. Ата улахан туохпут 205 тонна оттоох олоробут. Бу Бякиннар ааспыт сылга семейнай ферма граныгар кыттан 10 мөлүйүөн субсидия туһаммыттар. Онон саҥа ныгылыы быһыылаах хотон үөрүүтэ үгүс. Условия баар буоллаҕына, үлэһит да баар. Манна үлэлии кэлбитим иһин наһаа ырааппата, ый эрэ курдук буолан эрэр. Атаак үчүгэй манна үлэлиэххэ иһин, условията иһин барыта баар. Хаһаайыстыба аҥардас сүөһүнэн эрэ муҥурдаммакка, бары көрүҥү тута сатыыр. Сибинньэни иитии эмиэ эбии үлэ да буоллар, этиттэн сөбүгэр дохуоту аахсар куһаҕана суох. Бу хотоҥҥо туспа миэстэ анаан-минээн кроликтарга ананан турар хаһаайыстыба бу кэнники кэмҥэ кролик иитиитин боруобалаан көрөргө санаммыт. Манна уонтан тахса кролик баар. Кинилэр хастарын туһунан этэрэй буоллахха, манна улахан киһи соһуйара туох да суох. От, уотурба уонна күөх ас хаппыыста буолар. Бубякиннар сүөһү ииттибиттэрэ сүүрбэччэ сыл буолла. Бу эйгэ иһин-таһын толору билэллэр. Судаарыстыбаттан көмөтө суох, өрүттэр кыах суох диэн аһаҕастык этэллэр. Маннык сүөһү иитиитэ көмөтө суох, государство көмөтө суох кыайан өрүттүбэт диэн. Билигин дьон өйдөөтө, например, сүөһү ииттэн ииттэр кэһэрбээн эрэр эдэр ыччаттаҕына интаххан эрэр, например. Ол эрэн сыл ахсын киирэр уларыйыы үлэни биллэ тахтыыр. Быйыл идэһэлэрин улуус киинигэр буойунаҕа илдьиэхтэрин наада. Кырата суох ороскуот. Бу кинилэри эрэ буолбакка, бары хаһаайыстыбалары хаарыйар. Бүгүҥҥү күҥҥэ 14 эрэ улууска анал сыах баар буолла. Ордугар үп тиийбэт. Биир буойуна ороскуота 25 мөлүйүөн суумалаах, уйунааччы ахсааннаах. Биһи билигин тыа хаһаайыстыбатын академиятын кытта уонна бу тыа хаһаайыстыбатын чинчийэр институтун кытта үлэлэһэ сылдьабыт. Убойнай пуун буолбакка убойнай площадка оҥорон көтүөммүт. Убойнай площадка киһи хас нэһилиэк аайы туруорун сөп, кини сыаната чэпчэки соҕус буолуо. Где-то биһи билигин хабаҕалаан көрдөхпүтүнэн где-то 3 миллион курдук таххыаҕа уонна хас дэриэбинэҕэ биһиги подворной убой оҥоробутугар бу манна аҕаланнар өлөрөхтөрүн сөп балаһыанньаны оҥоро сатыһыдьабыт билигин. Онон инники өттүгэр кыра хаһаайыстыбалар өлө-тиллэ бэйэ сыаҕын туттубатахтарына дохуот аахсар кыахтара эмиэ аччыыр. Галина Ивановна былааныгар бу тутууну киллэрэн турар. Бэйэм баҕа санаам буолла хотелка. Бэйэм холобура бэйэм манна заготовкалыы хайдар эмиэ оннук туох оҥостоммун докумуонун эккирэтиһэммин бу күрүө хаһаан оҥоһуннум. Быйылгы сылга эт чааһыгар промышленнай масштабка 1632 тонна эт былааннанан турар. Бу көрдөрүү ааспыт сыллардааҕар икки төгүл элбэх, былырыын баара-суоҕа 860 тонна этэ. Руслана Максимова, Василий Соловьев, Амма улууһа, Дьокуускай, Вести.